Tá daltaí óga a fhreastalaíonn sheirbhís curam leanaí, the Purple Bell, ag chur áthas chónaitheoirí an tí altranais Asgard Lodge, agus iad ag seoladh litreacha cútha agus ag tarraingt pictiúrdóibh le cúpla seachtaine nuas. Inné thug na daoine óga cuairt a Garda nua den chéad uair. Caithníonn sé go mórlam ag teachtansa tá an daoine an canálta agus is bralam feallam fí nervhí sé óg. Is málam an chlór mar smálam an scríomh. Is matlam ag scríomh agus is matlam litre a oil. Is matlam litre a oil. Is málam teachtan seo mátá na daoine canálta. Bhí chónaitheoirí an tí altranais ag cuineáil súl chéir ar an bost le gábhí nuas agus fánn ortha litreacha a scríomh ar ais chuig na daltaí. Se, tugann sé batha nua don bháile. Tá sé ionteach na gaiirí ar gna gachtainna a fháil. Leanfaidh an chlór seo ar aghaidh ar feadh an chuid eile den bhliain scoile agus beidh na daltaí ar ais arís ag am nullag chun bualadh lena Garda nua den dara thóir. Áine Humphreys, Nuacht Cúla4, Cilbhean Táin.